El director colombiano del medio de sistema público es amenazado de ser desvivido por parte de un número desconocido, diciéndole palabras como esta que les voy a dejar acá y amenazándolo pues de que por decir información supuestamente de cuestionar los bombardeos por parte de los Estados Unidos a lanchas colombianas y desvivir a colombianos por parte de los Estados Unidos.